to norok jotono sio. Very openly ang ani thansa ni mari one vote rwkha. Ang kha khaio thansa mari ni kwplai wngnai and thansa no victory wngwi thansa no TTADC government no kaisa form khaiwi Tiprasa no rule khainai se. No doubts, chwng bwskango suda ang simiya, kwbangma ram ang poito khlaio, 18 Takarjala Jampuijala bo thansa no highest margin wngnai, abo without any doubts. Ani mwkhang naiya, bubagrani mwkhang naiya, ha tei dophani bagwi, chini future next generations, chini kwtal achaisongni bagwi, omono bagwi vote rwkha. My votes is for thansa, my vote is for Tiprasa, and my vote is for next generations. Khubui ang proud tei excited. Tamni hinba bubagra ano chongkha, ano kaisa sep rwkha. Chini luku dopharokni bagwi samung khainani bagwi. And obo chance man tini bo ang obono sak sak uansugwi ang sak sakni vote cast ma khaimani khubui proud. And kha khaio chini bisingtwi o dopharokno je jara kwbangma tabuk dokhol khainai rokno tin guna borokno sikha rwui borokno chwng phunuknani bwskango.